Azul. Terbeḥ iḍelli n wass n lǧemɛa terbaɛt n la JSK tarbaɛt n Paradou, sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar-is, xas yeɛni di 20 ɣuct 1955, di Belwezdad, neɣ Belkur, Belwezdad, annar n CRB imeɛrufen deg zik. Donc, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, yiwet n temlilit anda d Boudebouz i d-yewwin iswi amezwaru n la JSK, i s-d-yégalisé, niqal texṣer la JSK zdat n Paradou yiwen yiswi ɣer ulac, yégalisé-d Boudebouz di dqiqa tis 43, umbeɛd Meḥyus di dqiqa tis 67, yerna-d iswi i s-terbeḥ terbaɛt n la JSK. D aya i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK tuli-d deg umkan wis 14, amkan azeggaɣ akken qqaren la zone rouge, armi d amkan wis 6, wis 8, ixaṭer llant trebbuyaɛ nniḍen yesɛan le même nombre de points. Tessaweḍ tesɛa tmanya tneqqiḍin di lkuntur-ines, mbeɛd xemsa temliliyin i turar, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. D acu kan, rrbeḥ akken n JSK mačči d rrbeḥ ameqqran. Ayɣer? Axaṭer tamezwarut terbeḥ-it zdat yiwet terbaɛt, le PAC neɣ le Paradou Athletic Club, i d-yezgan deg umkan aneggaru n tilɣuɣa, i le classement n tilɣuɣa, deg umkan wis 16, deg mi tebda tilɣuɣa, texdem un match nul, texṣer setta temliliyin, turar sebɛa temliliyin, texṣer setta, texdem un seul match nul. Donc, mačči d tarbaɛt iǧehden mliḥ, balak ar zdat tezmer ad d-tuɣal, Paradou zemren ad d-uɣalen, meɛna tura akkagi, attan deg umkan diri-t i Paradou. Donc, ur teǧhid ara mliḥ. Akken nezmer ad t-id-nini, axaṭer texṣer setta temliliyin i d-yellan i tilɣuɣa ar tura. Ayen diɣenni i d-nenna akkagi, axaṭer ayen d-itteddun iṣeɛben, c'est le plus dur ar zdat. Ayɣer? Axaṭer timliliyin ara turar la JSK, tamezwarut timliliyin n leɛḍil, tin yiwet zdat l'USMA, timlilit n leɛḍil tamezwarut, tin ɣer-s tin Lmuludya n Lezzayer, d snat trebbuyaɛ meɛrufit, tturarent mliḥ i tilɣuɣa, même aseggas akini. Donc, il faut s'attendre, les matchs ad ṣeɛben ɣef la JSK. Rnu-yas timliliyin n wass wis 8 akked wis 9, la JSK turar contre l'USM Xancla. L'USM Xancla attan deg umkan wis 6, am nettat akka am la JSK. Diɣenni, la JS Saoura, ula d nettat attan deg umkan, la JS Saoura attan deg umkan wis sin. Attan deg umkan wis sin. Surfet-iyi, yeffeɣ-d yiwen ṣṣut diri-t dakini, xaṭer tuci yiwen matériel. Voilà. Donc, ayen d-itteddun i la JSK ad yeṣɛeb. D acu kan, atan ad reyḥen, mačči ad reyḥen, ad awin yiwen n lweqt ideg i zemren ad heggin i temliliyin akini, à partir de wass akini, 4 cutamber, dɣa tuber, alamma d 14 tuber, c'est les dates FIFA. La FAF tdisidi-d belli ur tturarent ara trebbuyaɛ, ḥaca ass-akini, ass-akini llant temliliyin ad d-ilint, timliliyin ad d-ilint, tikini i d-mazal yettwaprogrammin i wass-akini, l'USM Xancla contre Mouloudia Wehran, Lbeyyeḍ contre Ben Ɛeknun, Sṭif contre Cclef, La JS Saoura ad terzu ɣur-s l'Olympique Bexbu, CSC ad terzu ɣur-s l'USMA, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣur-s l'ES Mustɣanem. Donc, d tiki timliliyin, bien sûr, ad nuɣal melmi iɛedda, fuken les matchs akini, ad d-nefk les résultats, u ad nkumanti, ad nwali diɣenni amkan n la JSK di mbeɛd la journée akini. Sɛan lweqt, donc, ad heggin, nwala d acu i d-yewwi Zimbabwe ɣef wayen i d-yellan contre, donc, contre, surfet-iyi. Voilà. Donc, contre Paradou. D acu i d-yenna? Yenna-d belli nexdem kra n lɣelṭat di la défense, d ayen i ikelfen i la JSK iswi amezwaru d-yewwi Paradou. Yenna-d mbeɛd l'égalisation-nni tbeddel akk udem i temlilit, mbeɛd la JSK terraṭi aṭas les occasions, mais uraren akken ilaq, akken iwata, yeɛjeb-as wayen xedmen yimyuraren n la JSK. Yenna-d belli ad améliorer urar-nneɣ ɣer zdat, icekkeṛ-d les joueurs, akken d-icekkeṛ ula d les arbitres, yenna-d uraren xedmen lxedma, leqdic n lɛali, c'est rare, yeɛni, ad ten-nsel akkagi, isleɣmayen ad d-cekkiren les arbitres. Yenna-d tura ad nheggi la trêve akkenni, bac akkenni ad nheggi i temlilit contre l'US Monastir n Tunes, ilmend wass wis sin, neɣ le deuxième tour n la Ligue des Champions africains, i d wara turar la JSK. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tɛeddi à la phase des groupes. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka en exclusivité, ass-agi d-nuɣal-d ɣef lmatch i iɛeddan. Bien sûr, ar zdat ad nuɣal, ad d-nawi akkit, kul ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, d-twalim le classement, d-twalim ayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.